السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para pangasuh pondhuk pesantren, para pimpinan lembaga-lembaga pendidikan Islam sè hadir è dhâlem kasempadhân pagi arè samangkèn, tanpa terkecuali. Sè abdhina amolja'aghi dua keluarga besar. Keluarga besar Al Ustadz Haji Umar Adnan dan Ibu Hajjah Juhairiyah, beserta keluarga besar dari Al Ustadz Khairul Munir dan Ibu Hajjah Siti Nur Zakiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Yang berbahagia mempelai berdua, Al Ustadz Haji Muhammad Husnur Rafiq sareng istri tercinta. Malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu dhunnya akhèrat, Hildatur Rahmah. Sè molja sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, rahimakumullah wa as'adakumullah. Dhimèn, Sayyidina Ali karramallahu wajhah andi' tarètan asmana Aqil ibnu Abi Thalib. Dalam sejarah, Aqil ibni Abi Thalib ka'dinto adalah pewaris Maulid Nabi ka'dissa'. Dalam sejarah. È bâktona akabin, Aqil ibni Abi Thalib ka'dinto èdu'aaghi bân orèng sè hadir ka parkabinna. Napa du'ana? Birrafah wal banin. Dhâr sennengnga terros, dhâr bânnya'a ana'na. Du'aan. Kemudian, Aqil ibni Abi Thalib ka'dinto neggur ka hadirin kalabân dhâbu, "La taqulu hakadha, walakin qulu ma qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Sampèyan mènabi adu'aaghi mantan, jhâ' adu'a nga' ghânèka. Tapè adu'aaghin kadhi adu'aan sè ampon èajhârraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa du'aan? Du'a Nabi nèka proporsional. "Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair." Malar moghâ dhâr èparèngana barokah è dhâlem kabâdâ'ân senneng, malar moghâ dhâr èparèngana barokah è dhâlem kabâdâ'ân sossa, malar moghâ dhâr èpakompola terros è dhâlem kabhâghusân, bhâghus dhâlem sossa, bhâghus dhâlem senneng. Nèka proporsional. Mon sè ghi' bhuru du'aan, dhâr sennengnga malolo, dhâr bânnya'a ana'na. Nèka sesuatu hal yang mustahil. Dhâddhi, maghi adu'a sambi kèr-mèkkèr. Conto, ghulâ matora jhâ' du'a pernah èteggur bân Kanjeng Nabi. Sèttong riwayat hadis èjellassaghi. Bâdâ sahabat dhimèn adu'a nga' nèka, "Allahumma inni as'aluka sabra." Bhâghus du'ana. "Ya Allah, abdhina anyo'ona sabbhâr. Tambâ'ân sabbhâr." Kanjeng Nabi mah neggur, "Sa'altal bala'a." Embiyan mon adu'a nga' ghânèka berarti mènta tambâ'ân musibah. Coba. Adu'a nyo'on tambâ'ân kasabbhârân. Tapè èteggur bân Nabi, "Sampèyan mon adu'a nga' ghânèka berarti mènta musibah." Akhèrra Nabi Muhammad pas adhâbu, "Fasalillaha al-afiyata." Empèyan mon adu'a jhâ' mènta nga' ghânèka, mènta salamet ka Allah. Sabbhâr nèka hebat. Ghânjhârânna rajâ. Solat berjamaah 27. Asadhâka 700. Kèng mon sabbhâr, dâ' bitongnga, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Ghâghâ, jaminna sowarghâ kor sabbhâr. Kèng tako' dâlâ ta' sabbhâr. Paham? Lha, ghânèka lho, tako' dâlâ ta' sabbhâr. San la dâlâ ta' sabbhâr, di-budina makè Pangèran sala. Mara, ko' korang apa? Sè sanèka ghâruwa. Tan ngèdhing kabhâr mon solat duha èpalancar rejhekkèna. Tang dhi' dâlâ ta' ètemmo raka'atta. Tako' dâlâ ta' sabbhâr. Mara, ko' korang apa? Sareng kèyaè ko' èpakon maos sholawat nariyah, 4444. Tang dhi' dâlâ talambâs ka 5000. Tako' dâlâ ta' sabbhâr. Sèngghâ bâdâ dhâbu, "La an u'taya fa ashkura ahabbu ilayya min an ubtala fa asbira." Kaulâ nèka èberri' nè'mat malolo ta' bu-ambu, èpasèhat, èberri' nè'mat, èberri' tèngghi dârâjhât. Kèng ghulâ kalabân nè'mat ghânèka jân semma' ka Allah, lèbât ghulâ asokkor terros ka Allah, nèka ghulâ ghi' lebbi senneng kètèmbhâng èberri' musibah malolo ta' ambu, kèng pas ghulâ sabbhâr. Dhâddhi, ulama pas adhâbu, manossa nèka bâdâ duwâ' macemma, bâdâ ahlus syukri, bâdâ ahlus sabri. Ahlus syukri èberri' nè'mat malolo, kèng kalabân nè'mat ghânèka jân semma' ka Allah. Ghânèka lebbi ghâghâ kètèmbhâng sè ghi' bhuru. Musibah malolo ta' ambu, kèng sabbhâr, kèng tako' dâlâ ta' sabbhâr. Sampèyan dâri bâdâ ahlus syukri. Amin. Iyâ, mon ahlus sabri ngètèng nèng, ghulâ ta' mampu, tan. Tako' pas dâlâ dâ' iyâ, ngaghâ' soghiyâ, embu' matè. Astagfirullah, tako' dâlâ sini. Awan. Nèka prolog pendahuluan. Mangkèn ghulâ maso' ka bab mantan sè kedua. Ghulâ mon ngebahas mantan nèng pelaminan nè. Ta' ètemmo dâ' remmana pèkkèran. Apa polè, Bah, disandingkan nganè. Arè nyaman ngampong ro'om ghulâ nè. Ghulâ polana ta' toman nga' nèka. Molaè bilân ghulâ akabin ta' toman nga' nèka. Jhâ' èpakabin ngadâ' ghulâ bi' kèyaè, èpakabin, pas èpadâtengngè KUA, pas kabin. Sala ngandung, pas ghi' èpatabâr bân mattowa. Maddhâ mon èsalamettana, "Dhu, ampon," jâ' ponapa. Nojâ' la ngandung, pas ghi'. Pas ghi' èpajâng, pas nyarè lako. Bi' ghulâ langsung, pas ta' todus makè mattowa. Èngghi mènabi kèng èpaksa, dhigghâl biayana parèngaghi saos kopi ghulâ. Nojâ' la ngandung, nè. Dhu, apa kèya? Mon rè kan ghi' aduh, duh. Nèka kan ghi' setrum tèngghi nè. Allah. Sajjhâ'èpon ba'dul bulagha, sebagian ahli balaghah, nèka adhâbu sanèka, "Az-zawaju farahu syahrin wa ghammu dahrin." Kor jhâ', Pak. Burung, Ustaz. Nèka ghun ngabâlâ. Perkawinan nèka sè cè' nyamana, adâ' sossana sakalè, lepas bhunga malolo, nèng sabulân. Enjâ' burung, nan, kèng ghun ngabâlâ rèya. Nèng sabulân. Dâ' budi, sossa malolo. Mon mangkèn nè, woh, adâ' nè. Akan to' bu nangka. Nèka. Allah, setrum rajâ nèka. Setrum rajâ. Anèka mangkèn nèka, bahasana lip service. Basa bibir. Enjâ'ân Ustadz Muhammad Husnul Rafiq, "Apa yang kau mau sudah aku tahu." Sih. Apa yang aku mau juga kau sudah tahu. Kenapa? Karena aku selalu bersemayam dalam relung hatimu. Sih. Jâèpon Kè Omar pas adhâbu, "Prèt." Kèng tapè lebbi dâri sabulân, bilâ la dâpa' sabulân, dâ' budi dâri sabulân, ngantang kalowar, pon. Sifat aslina. Sè pegghellân, molaè, pon. Sè manja, molaè, pon. Lah, di sini loh, hebatnya hidup itu. Dhâddhi seni dalam hidup, unik dalam hidup, jika sanggup menghadapi semua tantangan. Caranya bagaimana? Sèttong, pèrengngaghi, wahai manten berdua, komitmen di dalam hati harus mantap, terro dhâddhiyâ judhu bâris dhunnya akhèrat, apapun yang terjadi. Kenapa demikian? Empèyan mon niyaddhâ bungkol, pakellar cobâna. Lè èadâ'na mata la nyerreddhep cobâ, ta' ghuli. Anapa? Komitmenna bungkol. Ghustè Kanjeng Nabi, nèka rèng Mekka kabbhi nè. Sapa tè tuan rumah nè? Ka bâng-lobângnga dâlla apal. È Madinah, makè, ya, wuh, ampon, ta' matora. È Mekka Madinah, coba bayangkan, jarak 400 kilometer langkong, empa' lèma' sekian. Ka'dinto dâri Mekka ka Madinah, sambi bâng-tabâng moso. Anapa ma' mampu Nabi? Punya komitmen. Apa komitmennya? Bungkol. Napa? Alaksana'aghi parèntana Allah. Sossa Nabi? Sossa. Apa terpaksa? Tidak. Karena ampon parènta. Ma' kowat. Niyat bungkol. Sami sareng orèng Jhâbâ Tengnga, mèyos ka Mekka alaksana'aghi ibadah haji, adhârâ, dâpa'. Sala sambi apasa. Anapa ma' dâpa'? Bungkol niyatta. Orèng nèka mon la niyat bungkol para rabu, terjadi ongghu, tekka hajhât. Kan na'-kana' rowa, selama jalur kuning masih belum melengkung, masih ada usaha dan celah untuk saya memasukinya. Cinta ditolak, dukun bertindak. Arèya mon na'-kana', ma' tao. Ma' ta' tekka hajhât. Can rèng Blumbungan. Pèrengngaghi, can rèng Blumbungan. Jhâtna kala kapaksa. Jhâtna kala kapaksa. Malèng maksa. Sè andi' roma jhâtna. Pagghun èlang bhârângnga. Lem-malem ènyokon-nyokon. Pas ngoca' sanèka. Buh, ma' ghi' jâgâ, ro. Ghu' malem. Jhâ' maksa. Mon sè jhâtna, dhâng-kadhâng bilâ lesso, ngèdhâ. Kèng mon nèka para rabu, komitmen, andi' motivasinya, bungkol, engko' apapun yang terjadi, bâ'na tang binè, dhunnya akhèrat, apapun yang terjadi, bâ'na tang lakè, dhunnya akhèrat. Ya, padâ bân Habibi Ainun, wa. Dan Habibi, cinta ada dua, ada cinta sejati dan cinta ilahi. Apa cinta sejati? Bila mana kedua orang sudah terjadi chemistry dan dijaga cintanya masing-masing, maka itu adalah cinta sejati. Tapi bila mana salah satunya meninggal dunia, tapi cintanya tetap dijaga, itu namanya sudah bukan cinta sejati, tapi itu adalah cinta ilahi. Sia. Kèng malarat nè. Malarat. Mon parlo kapatèyan ghi' ta' èbhendhem ro Nabi nè pon, parlo. Malarat, malarat. Kan sampè' bâdâ carèta, ghuru, bâdâ orèng binè' sobung omor, pas ngoca' ka sè lakè', "Empèyan, Ka', ollèya kabin polè, kèng san ghu'-lagghu' kobhurrâ ghulâ la kerrèng." "Huh, siap. Siap." Matè ongghu. Ollè pèttong arè, èentarè, becca ghi'. Ollè 40 arè, ghi' becca. Ollè sataon, becca. Pas ngètèk. Ko' curiga ka kobhurân. Ma' pas becca malolo. Pas ètangngè'è samalem nèng, ta' molè sakalè saarè samalem è kobhurân, kèng ngètèk. Ta' pas èpar sè nyèram. Dhi-budhina pas ngoca', "Akabin, ko' mon dâ' iyâ." Apa rè? Rekayasa rèya iku. Apa èngghi? Wah, jhâ' rèng binè' padâ kèya. Èdin matè lakèna. Padâ, Pak, padâ. Mon ghi' bâdâ rèng endâ', Pak, padâ. Anapa? Karena rèng lakè' bhuto rèng binè', rèng binè' bhuto rèng lakè'. Ma' bisa? Laki-laki itu adalah separuh jiwa wanita, wanita itu adalah separuh jiwa laki-laki. Maka Krisdayanti sè apèsa bân Anang Hermansyah, dhi-budhina Anang Hermansyah pas nyanyi, "Separuh jiwaku pergi." Ma' pojhur pas tatemmo bân Ashanti, akhirnya separuh jiwanya kembali lagi. Jhâ' ampet, Tat, mon aghellâ', la ghellâ'. Enjâ', Tat. Mellè ta' patè anu. Kèng ghulâ, yâ. Empèyan jhâ' bu'-kasambu' ka mantan nèka. Dhâbuna Kè Mokhlas Belladu Probolinggo, mon apidato, nèka dhingngaghi. Mantan anyar nèka saparo akalla èlang. Akabin, ro, saparo akalla èlang. Mangkana ghulâ palèng ta' setuju, mon bâdâ pegawai KUA makabin orèng, pas ghi' tanya'aghi rokon nikah, arapa? Jhâ' ro bânnè ujian. Jhâ' makè ta' apal rokon nikah paghun essa. Mara ko' terro tao kèya, tapè mon ta' apal rukun nikah ta' sah, dimma? Rukun ro bânnè apallaghi, laksana'aghi. Paghi' tanya'aghi. Siap. Èko, kor aro ngètèk ro nè. Jhu kemmè, jhu apa, rèng-sabârâng ro la. Siap. Siap, Pak. Bhâsa Arab, bhâsa Madhurâ. Bhâsa Madhurâ. Apal rukun nikah? Ngètèk ro, kè. Bâdâ bârâmpa, è? Empa'. Sebbhut. Arapa'an? Jhâ' bânnè ujian skripsi. Ma' nyarè lako. Ghuru saparo akal èlang, ghuru. Ghulâ segghut ngaterraghi mantan lakè' salbut. Kalabân nyo'on mas kabin dâri sampèyan. Emmas, 2 gram, roko', bân sadhâjâ. Pangoca' mantan lakè', ghuru. Kontan. Bânnè narèma ghulâ. Kontan. Kèyaè ngabâs ka ghulâ kabbhi. Jhâ' ghulâ sè ngaterraghi. Pangoca' sènèngnga. Ta' èbâlâi, kèyaè, ko'. Bi' ghulâ jâwâb, dhu, mangala. Mala ngala ghulâ pangoca'. Marè jâsa ghânèka, kèyaè. Ènta' onèng jâ'. Mantan lakè' nèka saparo akal èlang. Buktèna, marè sè nikah, ngètèk. Èsoro alèng-lèng, èpasalaman, noro', padâ bân rèng ta' andi' akal, lo. Èpongghâ ka podium, rè, rè, rè. La noro'. Tokang foton bâk driyâ. Negghu'i, negghu'i. La negghu'. Padahal èabâs orèng, ro. Dulang, dulang. Adhu, dulang. Duh, ya Allah. Mon enga' haram, ya. Enga' rèng mandhâ' remman. Tokang foton jhât anu, toju', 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 paminggiran, paminggiran. Tegghu', tegghu', lè tegghu'. Ajâ. Saparo akal èlang ini. Bilâ sè ghenna'a? Bilâ la maso' ka kamar, ghenna', Pa'? Ya, mon maso' ka kamar ta' ghenna', ta' mandhâ' remman, jâ. Nèka mangkèn saparo akal èlang. Ghi. Bo, bâgi ka ghulâ ghini, bânnè mantan. Sih, alhamdulillah. Insyaallah. Kalangkong. Dhâddhi, orèng nèka niyatta mon bhâghus, bungkol, insyaallah salamet. Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu. Mangkana bâdâ orèng apasa Ramadan, arapa ma' bhâtal. Niyatta. Saor lem-malem ètanya'aghi bân binèna. "Bân lagghu' ngècor, yâ, Ka'?" "Iyâ, yâ." "Alako, yâ?" "Iyâ." "È dimma?" "È masjid tèmorra." "Apasa lagghu', Ka'?" "Iyâ, mon temmo lagghu'." Mon panas, ambu. Mon dheng-rendheng, terros. Ta' osa asoro jâ, ambu lagghu' jiyâ la. Anapa? Niyat ta' bungkol. Cobân rèng lakè' sapa' bhâi. Ghellâ' non, mènè can ghulâ, dhâbuna Kè Mas Karim Thoyyib Sidogiri. Rèng lakè' sapa' bhâi. Mon sapa' bhâi berarti makè sè neggu' mik padâ. Makè mantan lakè' rè padâ. Dhâbuna Kè Mas Karim Thoyyib, jhâ' ghighir ka ghulâ. Almarhum tapè pon. Dhâbuna beliau, rèng lakè' sapa' bhâi, pagghun lèburân ka rèng binè' sè bâdâ di luwarna roma, katèmbhâng rèng binè' sè bâdâ è dâlem roma. Apa makè ta' ngoca' bettol, jhât kabbhi, ghi. Dhâddhi jhât rèng lakè' lèburân ka rèng binè' sè bâdâ è di luwarna roma, katèmbhâng sè bâdâ è dâlem. Padahal dhâng-kadhâng rèng binè' sè bâdâ è luwarra roma ghuru sè èkaterrowen ghi' jhubâ'ân bân sè è dâlem roma. Ana', adhu, binè'an, jhâ' satowat kana'. Berarti pegghel ka lakèna jârèya. Jhâ' sakemma jârèya kana'. Ya Allah, ya Rabbi, subhanallahal adzim. Iyâ, kan èkabâlâ, Buk, neng-neng, ra, Buk. Oh, bhender, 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 iku tella. Para' tella kotal wal kotal, oh, bhender, bhender, iku. Berarti jârèya pegghel ka lakèna jârèya. Anapa polana? Nèka alasanna, Kè Mas Karim Thoyyib. Ma' lèburân ka rèng binè' sè bâdâ è lowar roma, karna rèng binè' sè bâdâ è dâlem roma kennengnganna ghânjhârân. Dhâddhi la ta' ètolongè bân sètan, èpacampar mowana makè raddhin. Jelas. Rèng binè' sè bâdâ nèng è lowarra roma ètolongè bân sètan karna bânnè kennengnganna ghânjhârân. Oh, ma' bânnè kennengnganna ghânjhârân, ma' bhâjâ' rèng. Lakè binè', lè' nèka nè. Tarètan sè kaduwâ nè. Nèka ghân ghu'-tegghu' nèka, sè nèka. Ronto dhusan. Allahu Akbar. Ronto dhusan. Dhâddhi, ibu-ibu nèka lakèna sè ta' noro' mangkèn, marèna, wah, molè, nah. Mayu, mon èparontowa. Dhusana, dhusana. Mayu. Mayu, mon èparontowa. Dhusana, bânnè napa. Jhâ' kèr-mèkèr ponapa sampèyan. Dhusana, mayu, mon èparontowa. Sanèka. Allah. Mangkana, orèng binè' nèka kodhu adhândhân. Kodhu adhândhân. Nyè, halo. Kodhu adhândhân. Polana napa? Polana la ta' ètolongè sètan, kodhu adhândhân dhibi'. Enga' mangkèn, nèka mantan, sampèyan raddhin, entar ka arèsan, raddhin. Kèng dhâng-kadhâng patah bâlik. Bilâ dâpa' ka roma, kaos sè bâdâ è dâpor rowa èangghuy. Dhâddhi sè lakè' wah ngoca', "Arèya kaos apa palappa?" Lah, jârèya lik-tabâlik nyamana. Oleh karena itu, saling menjaga. Ah, cobâna. Rèng binè' cobâna napa? Èkabâlâ'â. Iyâ, ini akhirnya. Hildatur Rahmah, Ustazah Hildatur Rahmah, jangan pernah curhat tentang suami dan rumah tangga kepada orang laki-laki lain, walaupun itu dekat. Anapa? Mangkèn kalabân bâdâna medsos, terjadi masalah lakè binè', di-budina sè binè' pas curhat ka kancana. San curhat ka kancana, ya jhâ' rèng lèbât medsos, pura-pura baik, jhâ' la rèng lakè. Ya, namarè rè la, la dhâ-padâ rèya. Bâdâ mangsa kadhâ' rèya, duh, pura-pura baik, yang sabar. Ya, toron kèng ada maunya. Ah, di-budina apa yang terjadi? Di-budina yang terjadi setia di profil, selingkuh di messenger. Ya, di inbox. Mangkana, ngastètè. Jangan pernah curhat kepada siapapun saja, laki-laki siapapun saja, tentang masalah rumah tangga Anda. Curhat kepada siapa? Ka Allah. Mon ka Allah ta' èla-bâlâi bân Allah, ta' èkatomanè kabâlâ masalana ka orèng laèn. Justru apa? Justru akan diberikan jalan keluar oleh Allah. Pon, sampèyan payakin lakè binè nèka pasti punya kesalahan, pasti punya kekurangan. Sajjhâ'èpon Sunan Ampel padâ manungsanè, padâ manossana. Kodhu yakin, sèrana, Muhammad Husnul Rafiq, jhâ' Hildatur Rahmah manossa. Hildatur Rahmah kodhu yakin jhâ' Husnul Rafiq nèka manossa. Mon la yakin jhâ' padâ manossana, jika ada kesalahan di kemudian hari, tidak akan pernah diperuncing. Memahami setiap manusia tidak akan pernah luput dari salah dan dosa. Amin. Si. Mantap. Yang kedua, si. Tao jhâ' sampè' bârâmpa marèn. Tenang, kaulâ la kadhung èonjhâng. Nèser sè ngonjhâng dâri Madinah nè barokah. Jhâu, jhâu. Barokah. Kaulâ jhâ' bhungana, nèng. Demi Allah, kaulâ ghi' buru sè ghumen sè nangès. Acora' bâdâ è Madinah. Allahu Akbar, kaulâ mon ènga'aken kaulâ. Ustaz Umar nèka cè' rajâna barokah dâri Madinah. Kaulâ merasakan luar biasa. Kaulâ sè ghumen nangès gitu. Kaulâ ta' onèng, nyèlè sè ghumen nangès. Lar moghâ barokah perkawinan nèka. Ollè syafa'atta Kanjeng Nabi, insyaallah. Ollè syafaat. Ollè syafa'atta Kanjeng Nabi, insyaallah. Barokah, barokah, insyaallah. Sè nomor dua, kaulâ minta tolong, sè kedua, jangan pernah mengungkit masa lalu. Ta' ollè. Siapa orang yang tidak punya masa lalu? Semua orang punya masa lalu. Tapi buat apa kita mengungkit masa lalu? Wong hidup kita untuk masa depan. Hidup itu bagai dua kaca di mobil, ada kaca depan, ada kaca spion. Seorang driver, supir yang hebat, selalu fokus ke depan, tapi sesekali hanya melirik ke kaca spion. Itu apa? Khawatir ada yang menyalip. Orèng sanèka jhughân, fokus ke depan. Jangan pernah memikirkan masa lalu, lirik masa lalu, tapi untuk dibuat pembelajaran menghadapi masa depan. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Hanya itu. Dhâddhi mon atokar, jhâ' ghi' ngokèt polè. Jhâ' nya'-bânnya' bhâta bân. Ko' sè pas endâ' ka bân kèng nèng paksaan. Ta' ollè. Dhu apa, makè engko' tang pacar lambâ' din-raddhin. Budhu rèya. Apa ma' bahasa sè lambâ'? Jhâ' rèng sè lambâ' itu hanya sebuah kenangan. Kèng sapa sè ta' andi' masa lalu? Jhâ' Nabi Muhammad andi' masa lalu. Ya, sèngko' pernah neng Madinah Nabi Muhammad. Jhâ' adhângnga malolo sini. "Qad nara taqalluba wajhika fis sama'. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Ko' dâlâ nèser ka bân Muhammad, mowan bân dângnga dâ' malolo ka attas. Ta' pernah Nabi Muhammad. Abhâjâng ka Baitul Maqdis, "Ya Raddhina Muhammad, bi' engko' èyalliyâ, Pak, kiblat sè èkaleburi bâ'na." La ngadhep ka Masjidil Haram, bân. Bhunga, wah, talèbât. Anapa? Masjidil Haram semma' bân tempat lahir Nabi Muhammad. Karena ada bahasa begini, "Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata, wa haninuhu abadan li awwali manzili." Banyak tempat yang disenangi oleh para pemuda, sehingga mereka merantau ke mana saja mereka mau. Tapi hatinya tidak bisa dibohongi, tetap merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Sapa sè bisa melupakan cinta pertama? Ta' bisa, jâ. Bâdâ è dinna' rè ghi', bâdâ. Kèng coma mon la kabin, buwâng. Husnul Rafiq kodhu ngoca' ka Hildatur Rahmah, "Yang aku nikahi adalah Hildatur Rahmah yang saat ini, bukan Hildatur Rahmah yang dulu." Hildatur Rahmah kodhu sanèka, "Yang aku nikahi juga adalah Husnul Rafiq yang sekarang, bukan Husnul Rafiq yang dahulu. Dahulu sudah biarlah berlalu, mari kita tutup lembaran yang dulu, kita buka lembaran yang akan datang." Ghâghâ rèya. Sè andi' ana', barokah. Jhâ' ta' patè atokar, jhâ'. Mon atokar malolo, ètoraè bân ana'na. Wa' la komat. Jadi mon ta' tokar ghu-lagghu yang-sèyangnga marèn, jâ. Sè lebur mah, but-nyebbhut nyamana rowa. Sè lakè' nyama Abdullah, sè binè' nyama Siti. Pas ghighir. Arapa, Dul? Arapa, Ti? Di ana'na bang bânnya'. Wa', Dul bân Siti la koman. Ta' lebur sala. Jadi mon lakè binè la atokar malolo di budina ana'na nèka wah kalowar, nèng. Sala kalowar napa? Broken heart, broken home. Ancor atèna, ancor rumah tangganya. Akhèrra pas apol-kompol ghâruwa, bân na'-kana' è ghir-pèngghirra lorong. Sala pol-kompol è ghir-pèngghirra lorong. È dimma bâdâ rèng bhendher. Bâdâ rèng nompa' sepeda motor pas ngoca', "Huh, kondisi sepeda motor kadhâ jârèya, la nompa' kadhâ jârèya." Dhu pas èpèkol. È Blumbungan nèka lebur. Bâdâ geng nolès ngangghuy bhâsa Inggris, kèng bhâsa Inggris salbut. Embiyan mon dâri Ji Rusdi cair, ghuru. Pasar Blumbungan ngalaot sakonè', pas bâdâ ebbu' è tèmor jhâlân. Bâdâ tolèsanna, ghuru. Lebur, "The big family of the book." Can ghulâ, apa rè can ghulâ? Maksodda ghulâ tanya kan dât-ngodâdhân. Apa jârèya can ghulâ? Keluarga besar dât-ngodâdhân sè bâdâ è attas ebbu'. Bahasa apa rè can? Pas bâdâ aghâbây geng polè. Pas aghâbây kaos, geng rang-rang molè. Apa rè can ghulâ? Ma' pojhur è ka'dinto nè bânnya' sè mondhuk, ghulâ cè' bhungana nèng ka Banyuanyar cè' mondhuk. Berarti napa? Lepas. Lepas dari napa? Lepas dari kebejatan moral. Malar moghâ dhâddhiyâ syabun nasya'a fi ibadatillah. Dât-ngodâdhân ghu'-lagghu' sè tombu ibadah Allah, maka ghu'-lagghu' bhâkal èberri'na naongan di bawah naongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sè kaduwâ nèka mangkèn, karena ampon sè kaduwâ nèka ampon la akabin, maka dituntut kedewasaan. Sehingga kalimatnya oleh Rasulullah disebut idza adraka, wa ayyuzawwijahu idza adraka. Rèng towa nèka andi' tugas makabin ana' bilâ la dâpa' dibâsa. Maka nèka makè ngodâ. Tarètan Husnul Rafiq sareng Hildatur Rahmah, ka'dinto makè ghi' ngodâ harus dewasa. Apa dewasa itu? Tidak cepat mengambil kesimpulan. Kor marongo' sakonè', pegghel ngara kako rè, pola cerma. Ella jhâ' ngoca' andi'. Ta' lebur, jhâ'. Ta' dibâsa, jhâ'. Bâdâ masalah sakonè', èkabâlâ ka abana. Bâdâ masalah sakonè', èkabâlâ ka ummina. Ta' setuju ghulâ. Mon èsilang, setuju ghulâ. Ustadz Muhammad Husnul Rafiq nèka bâk nyalèndhâ, bâk ta' patè tanggung jawab. Maka Hildatur Rahmah mator ka Ustadz Umar. Kan silang, berarti. Dhâddhi dhâggi' Ustadz Umar duka ka sèra, ya duka ka pottrana dhibi'. Sè binè' Hildatur Rahmah, ka'dinto bâk bâdâ tèngka sè ta' patè saè. Maka Husnul Rafiq jhâ' lapor ka Ustadz Umar, lapor ka sèra? Ustadz Khairil Munir. Pas kabâlâ, kadhi ponapa, Ustadz? Anu, ka'dinto, Bah, ka'dinto, Bah, ka'dinto, Bah. Maka ka'dinto sèra sè mala'na, ya abana dhibi' malaè ka pottrana. Nèka nyamana silang. Arèya mon pas ana'na ngabâlâ ka abana ka ummina, sè sèttongnga ngabâlâ ka abana ka ummina, sè atokar bânnè mantan sè kaduwâ. Tapè jhughân makè bhisan jhughân pas padâ atokar. Maka tujuan pernikahan untuk silaturahim jauh, Mas. Lah, samangkèn ka'dinto, keluarga besar Darul Ulum, keluarga besar ka'dinto, èpakabin mangkèn bi' Allah. Dar, èpakabin. Dhâddhi sè akabin bânnè ghun mantan sè kaduwâ, tapè dua keluarga besar ka'dinto pas akabin. Nga' panjhennengngan mangkèn, alhamdulillah, ikut serta. Jhâ' sakèng sepak bola, penyiar. Supporter embiyan. Barcelona, Real Madrid, dâ'. Arèya. Ya, ta' tao dhâggi' gol apa ta' gol. Wallahu a'lam. Kan dâ' iyâ. Dhâddhi kaulâ nèka penyiar. Oh, dulu. Di bawah, gol. Embiyan, wah, kompak nèka embiyan. Pemain, iyâ, iyâ. Ghânèka. Ya, masa' bâ' bhânta kapatèyan jhâ' neng perkawinan dhâggi'. Dhâddhi nga' nèka, pon parkawinan, jhâ' usa abhânta kadhâng nèka. Ah, ya coma, ghulâ minta tolong sè kedua, saling menghargai. Makè la bâdâ hadis, jhâ' bâ kolocol paju. Contoh, "Idza da'a rajulun imra'atahu ila firasyihi fa abat an taji'a ilaihi." Hadis sahih nè. "Fa bata ghadbana 'alaiha la'anathal malaikatu hatta tusbiha." Bilâ orèng lakè' ngajhâk tèdung ka sè binè', pas sè binè' ta' endâ'. Kalabân alasan ngoronyo, kè' tengnga, pelengngen, cè' lessona. "Fa bata ghadbana 'alaiha," pas sè lakè' nèka peggel, polana ta' èberri'. "La'anathal malaikatu hatta tusbiha." Maka rèng binè' nèka bhâkal èlaknat bân malaèkat sampè' maso' ghu-lagghu. Tèngghu ghâllu, jhâ' pas pokol rata hadis nè. Mon sè binè' ta' patè èpalako, sè binè' panèka èladhinin, sè binè' èberri' pembantu rumah tangga, pas ta' endâ' èajhâk tèdung, nèka èlaknat bân malaèkat. Mon sè alako binèna kabbhi, sè lakè' ghun ko'-roko'a. Aduh, aduh. Supporter, supporter. Supporter kelas, aduh. Aduh, aduh, binè'an ngoca', "Onjhâng polè roy," kok, ya. Ya, mon sè binè' èpalako malolo, ponapa èkalako malolo, maka ka'dinto ta' maso' hadis ghi' bhuru. Èngghi? Ta' maso'. Mala nèng bab fikih, ghellâ' non, Pak. Ghulâ sè ngabâlâ'â, kèng sampèyan jhâ' peggel. Padâ lakè'en, dâ' kè. Tenang, padâ lakè'en. Ko' pagghun berpihak ka antum. Tenang, tenang. Kèng mon sè bhendher, èkabâlâ, mon sala, sala. Wajib orèng binè', pong-pong Ustad Husnul Rafiq ta' kèra ngabâlâ. Ghulâ sè ngabâlâ. Wajib orèng lakè' ngabâlâ ka sè binè' bahwa sa-sassa, ra-kora, atana' bânnè tugas orèng binè', tapè ghânèka tugas orèng lakè'. Wajib. Bâdâ ya dalil mara bâdâ. Nang bân buk jhâ' padâ iyâ, Bu. Nyorak jârèya nyaman, Bu. Kèng ghun wajib. Wajib ngabâlâ. Kèng mon rèng binè' pas sa-sassa, rèng binè' pas ra-kora, rèng binè' pas atana', ghânèka èghâbây lan-jhâlân sè maso'a ka sowarghâ ghu'-lagghu' karna ibadah luar biasa. Engko' èdâng-bâdângnga bâ'na, Bu. Èntan binè'an lebur. Gara-gara ghânèka, Nyi, èdingngaghi. Gara-gara ghânèka rèng binè' maso' sowarghâ nè èpaghâmpang bân Allah. Apa sè èpaghâmpang? Kor bhâjâng lèma bâktona jâgâ. Pasana jâgâ. Jâgâ kamalo'anna, jâgâ aoratta, pata'at ka sè lakè', la so'-maso' ka sowarghâ dâri bâng-labâng ka'dimma bhâi. Ah. Iyâ, arapa ma' ghâmpang? Gara-gara lakona berrâ' nga' ghânèka. Maka, ghulâ segghut ngoca', rèng binè' nèka buru bisa tèdung, mon lakèna tèdung bân ana'na tèdung. Ana'na tèdung, lakèna tèdung, buru bisa ngèddhâ rèng binè'. Mon sala sèttongnga ghânèka ghi' ta' ngèddhâ, malarat. Ana' ngèddhâ, sè lakè' ghi' to'-bâto'an. Bâk terancam, bâk terancam. Hildatur Rahma, sossa. Biasa sossa, Lè', biasa. Ya, biasa, Lè', kita èjhâlânè. Lè', ghu'-lagghu' la man-nyaman dhibi'. Ana' tèdung, lakè ta' tèdung, ghi' terancam. Lakè tèdung, ana' ta' tèdung, ta' bisa. Ontong rèng binè' nèka otak tengahnya lebih tebal daripada laki-laki. Sehingga apa? Bisa melakukan empat pekerjaan sekaligus dalam satu waktu. Hebat rèng binè'. Mon rèng lakè ta' bisa jâ. Mara, èbâlâna. Arè mon rèng binè', so-nyosoè. Ghuring tempe. Bisa, rè? Bisa, bisa. Aghuring tempe sambi so-nyosoè, ma' ta' locor. Bisa, rè. Sakejjhâ' aghi', sè lakè' pas ngoca', "Kopi duwâ'." Yo, tello' la. Sakejjhâ' aghi', ana'na sè towan pas ngoca', "Bu, ha, mangkada ka sakola'an." Tè'. Sangoè. Bisa. Coba mon eppa'na. Parappa'na nyongngo' Yusuf. YouTube, YouTube. Bârâmpan nyongngo' Yusuf, nyaman. Ana'na mangkadhâ ka sakola. "Pak, ha?" "Tang tas dimma, Pak?" Pas ngoca', "Sapa sè asakola?" Toja' rèng rèpot atanya tas aku. Tanya ka embu'na, dah. Anapa? Rèng lakè' nèka ceppet konsentrasi. Dhâddhi pon bâdâ sè èkasajjhâ, bilâ mangkèn kodhu mangkèn. Nèka rèng lakè'. Tèpès otak tengahna. Kan mon kadhung, ya rowa, Bu', kodhu satèya. Karena napsona rèng lakè' nèka padâ bân lampu. Ama lampu rowa la. Ya rowa la. Bilâ ècoppaghi, odi', bilâ èdhâbu, matè. Lampu jadi. Pon, lanjut. Allah. Tè nyaman neng-neng kok iku. Tè nyaman neng. Sampèyan ma' ngonjhâng ghulem ya, Tan. Allah. Nèka para rabu. Dhâddhi nèka, sè kaduwâ nèka, torè du'aaghi terjodoh baris dunya akhirat sè sakinah mawaddah warahmah. Nomor tello', sè biyasa dhâddhi partikaian biyasana masalah dhunnya, masalah arta. Jhâ' sa-sossa, Tan, mon ghun masalah arta, Tan. Syaratna ghun duwâ'. Usaha dhahir, usaha batin. Usaha dhahir, empèyan dhâggi' bherri'na ijazaan bân ghulâ. Ngala' kertas potè, ghuy spidol celleng, pas tolèsè tello' huruf hijaiyah. Mandhi kènè', Tan, ghulâ marè mon, marè nyoba. Tolèsè tello' huruf hijaiyah, ain, lam, qaf, pas baca, alaqah. Bâta iyâ, kè? Bâ neng-neng iyâ. Mon sakka sè alako, Tat. Ngala' kertas polè, sè celleng, sè potè, bâ ngala' spidol celleng, tolèsè huruf hijaiyah. Jim, kaf, jim, ja, ka, ja. Mon sarat batin, bâdâ, Tat. Mandhi nèka. Noro' dhâbuna Habib Umar, mon maso' ka roma, ngolok salam, pas maca surat Ikhlas sakalèyan. Nèka mon maca ghânèka, rejekkèna palancar, dhâri sakèng lancar tatangghâna dâlâ paddhâng jhâ' lancar. Pas maca Ayat Kursi, untuk napa? Untuk ta' atokaran lakè binè. Nèka dhâri Habib Umar. Lagi. Mon dhâri kitab Tango, qabla ayyusriya rijlahu, marèn solat maktubah. Marèn solat wajib, sokona ghi' ta' èpelkot, maca nèka, "Rabbighfirli wa liwalidayya," pa' kalè, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Terakhir, pas paghenna', "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka sè adhâbu Kè Abdul Malik Tarsawi, jâèpon ijazah dhâri bângaseppo Tatango. Jâèpon, nèka mon èamallaghi, bhâkal èkabâris soghi dhunnya akhèrat, na' potona dhâddhi rèng jâ-moljâ. Ah, ya, ta' la nemmo. Ca'-bâca'an. Ocol modâ nè. Ya, mon ka roma, ta' rèng osa bi-nyambim, ya. Bombong mangkèn. Mon ijazah dhâri Ahmad, Habib Ahmad Al-Habsyi Al-Majdub, empèyan mon dhi' jâ-sajjâ, sè kaduwâ nè. Terro mellèya nèka, terro mellèya nèka. Ta' lem tekka hajhât, soro maca nèka. Makè roma dhâbuna Habib Ahmad. Aghâbây roma ta' lem ghâ-jâghâ, pagghun pandemina malolo, soro katoju' idhep ka bârâ'. Sanèka, nya. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Kaulâ ollè ijazah dhâri Ki Abdul Fattah Ahmad Faqih, Bhângkalan. Segghut kaulâ nyoba nè, mandhi. Mon sa-sossa maca ghânèka kaulâ. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Kaulâ ngecek kalimat nèka, ternyata amalan nèka dhâri Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad Shahibir Ratib. Mon èlaguwaghi, ghi, bagus. Ta' èlaguwaghi, bagus. Dhâddhi, mon sossa sampèyan sanèka, "Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah." Mon dhâbuna Ki Abdul Fattah, mon can ghuru kaulâ, mon terro jân mandhiyâ, soro beddhem seakan-akan bâdâ è ajunna Kanjeng Nabi. Mon ta' bisa, seakan-akan bâdâ è adâ'na raudhah. Bâdâ è adâ'na astana Kanjeng Nabi, tapè Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Mandhi, ghulâ pan-bârâmpan kalè, pon. Bhârâng sè sok ta' maso' akal, ro, dhâddhi. Ri'-bâri'in ghulâ konjhângan. Ghulâ kalduwâ ghi' bâdâ neng Katapang. Katapang ka'emma? Probolinggo? Bânnè, Banyuwangi. Bâdâ kalèbun. Adaftar dhâddhi ketua, adaftar DPRD, bâh, ngennèng. Kalèbunna bâ ghendhâk. Ghulâ kol 10, kol 9 sè dâpa'a ka Kedungdung, Sampang, soro apidato. Jhâ' ghulâ kol 2 ghi' bâdâ neng Katapang Banyuwangi. Ta' rèng pegghâ' sarap nyaman sè ngonjhâng ghulâ. Ghulâ sampèyan, ghulâ ta' bisa, ghulâ marèn nèka, Pak, tako' mè' pas mendadak tatemmo bân antri neng Probolinggo. Pokokna kodhu bisa, Kè. Ghulâ la kadhung ajhânjhi ka masyarakat. Ghulâ mon ngennèng ngonjhânga sampèyan, mangkana orèng pas adukung, è. Duh, palang. Engko' la ghâbây kèsa ca'na ghulâ. Maca ghânèka bi' ghulâ ghu'-ghâgghu'. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Ghulâ maghrib ghi' bâdâ è Kraksan ghi' ngakan. Tapè ghulâ kol 9 saperempat, ghulâ la bâdâ neng è Kedungdung. Can ghulâ, ma' ceppet dâ' iyâ. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Maka nyaman ghânèka. Maksodda dâ' remma, dialog bân Kanjeng Nabi. Duh, Nabi, sè malolo aparèng pètodhu, jhâ' kaloppaè abdhina Nabi dâri syafa'atta kajunan. Jhâ' kaloppaè Kanjeng Nabi, sènèka. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Noro' KB kadâ', wah, kerrèng ka budina, wah, ta' andi', wah. Sampèyan jhâ' noro' KB. Torot, empèyan nèka rèng molja, toronna rèng molja, toronna rèng gus-bhâgus. Insyaallah anan, insyaallah bhâgus. Dâ' iyâ, Kè. La jhâ' mèlè malem. Arapa? Malem Sètto, malem Sètto kan budun malem Jum'at. Malem Minggu kompoy Jum'at, ya. Lebih bederes. Sè penting napa? Nèka èdingngaghi. Sè penting, sampèyan maos du'a. Anapa polana? Karena bâdâ ulama adhâbu, "Mon eppa' bân embu' kaloppaè ka Allah pas aghâbây ana', ana'na ghuru neng è dârâna ètoro'è sètan." Carana kaangghuy malontor sètan nèka dâ' remma. Ghi' bâji' maca'aghi, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Bâca'aghi ghânèka. Sèttong, èkabâris abâ'na ka'dinto, sètanna ondur. Sè nomer duwâ', èkabâris ana' nèko ghu'-lagghu' ta' kèra nyeddhing ka zina sama sakalè sampè' matè. Dhâddhi, bismillah, bismillah, tat, bismillah. Ta' osa jannibna, jannibna, tako' ta' apal abit ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Lancar, tat. Enjâ', tenang, tenang. Jhâ' jârèya bhârâng ghânjhârân kèya. Kullu amrin dzi balin jârèya. Èngghi. Dhâddhi maca'aghi bismillah. Bismillahna ollè ghânjhârân. Kèng ghulâ palèng ta' setuju mon pas bâdâ orèng apidato, orèng ngèrèm ghânjhârân ka rèng matè, makè ollèna apolong lakè binè, dâpa'. Anapa rèya? Jhâ' rèng kadhâ' jârèya kèrèma ka embu'en sè matè. Abâ orèng ibadah nèka bânnè ghun masalah essa ta' essa, tapè sopan ta' sopan. Orèng bâru bârâ' nèka entara ka Jum'atan, kalambhina ta' èangghuy, kaossa ta' èangghuy, pas ghun asarongan ajum'atan. Essa, essa. Jhâ' bujâlâ ètotop sampè' ka to'otta. Essa. Kèng rèng bâru bârâ' pas ngoca', "Kennèng berri' dimmer." Sami juga. Jadi, pokoknya, insyaallah, sambil lalu dibayangkan. Mon hamil, tat, ghulâ ngabâlâ'â, nèka ampon penelitian dari pakar-pakar pendidikan, bila ampon nafkhir ruh, omor 4 bulân ka bingkèng, bayi sudah bisa merekam dalam mindset otak mereka, sudah bisa merekam apa yang diucapkan di luar dia. Ca'èpon Ustadz Adi Hidayat, mon terro andi' ana' hafal Qur'an, settellaghi kaset-kaset Qur'an nalèkana binèna ngandung. Nah, ghu'-lagghu', rekaman itu akan keluar. Mon ngapallaghi Qur'an, pas ceppet. Mon ghulâ bân sampèyan jhâ' rèng èkèjhungè lambâ'. Iyâ la kadhâ' rèya rèya, Pak. Ta' tèdung, èko'-tako'. Tèdung, tèdung. Bâdâ baung, tèdung. Bânnè sholawat, Di. Baung, Pak. Tèdung, bâdâ baung, kok, bâdâ baung. Karna ta' lem tèdung, sè lakè' dâteng. Baung. Ampon, Pak, ngoca', "Pak, baung la dâteng." Baung lakè' la ung-baung, nah. So baung binè', Allah. Dhi-budhina, wah, matèdung sè ana', maso' ghâlem kamar, eppa'na bân embu'na, wah, ung-baungan. Ana'na ta' wah jâgâ, baung. Kan sampè' mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan tako' ka din-dâdin, polana molaè kènè'-kènè', èko-tako' malolo. È dimma bâdâ din-dâdin haram mon bâdâ ghulâ ngolak ka malakè tello'. Ma' motor pompong kosong. Èbuwâ' bi' ghulâ, adâ' dâ' din-dâdin. Susana ghuru sè dhâddhi sundel bolong, ghi' ta' matè bilân. Mangkèn matè ta' dhâddhi rèya. Apa polè mangkèn jhât orèng la berridan bân berrit. Dhâddhi berrit, ta' patè berrit mangkèn. Apa acaran lakè binè, ongghâ, pas toju' è attas kobhurân. Aros din-dâdin sè bâdâ è bâbâ, ro tako' sakalowarga. Bâdâ sasara'an è attas. Manossa nè mon kadhung lopot, bahaya nè. Bâh, sara'an bân kèbân. Ayo, mon ta' parcajâ, pompong mantan. Jhâ' pegghel. Bâdâ kèbân cè' moljâna, dâri moljâna dâlla cekka' ka nyaman santrè lakè'. Apa? Dârâ. Kan èkoca' bin dârâ. È dimma bâdâ bin ajâm, bin sapè, bin embi'? Adâ'. Anapa ma' dârâ, ma' molja? Dârâ nèka sèttong. Lang-lang tèdung. Dua, setia kepada pasangannya. Mangkana mon bâdâ parkabinan, pas bâdâ undangan, pastè ghâmbhârrâ dârâ, adâ' ghâmbhâr ajâm. Dârâ. Cocco' bân cocco' apolong, pas è bâbâ bâdâ daun baru mèra. Love. Yah. Ghâghâ. Dâri sakèng setiana dârâ, capo' orèng bâru-bârâ, èandhu' rowa. Èandhu', Pak. Dârâ binèna padâ iyâ. Èandhu'. Dârâ lakèna cocco' lè bâjâu. Padahal sè negghu' dârâ binè' rè kalèma. Lèma' negghu' dârâ binè' dâ' iyâ kabbhi. Brr, brr. Èocol dârâ lakè', ngabbher ka attas, nyowar ka bâbâ. Aro padahal lèma', ma' ta' taporop, mara. Dhâddhi ro tao, "Tang binè, tang binè, tang binè, tang binè." Dâ' iyâ. Tao rowa. Arè dârâ rè, kè, setia. Coba orèng, ampo taporop. Ampo taporop. Pa' ta' tao. Kan mangkèn, can Kè Sattar rowa, pas bâdâ dhâbu, "Salèpan dimma rè to?" Sadhâjâ ro. Sè buta hafal Qur'an, Wa' Ibringin, Tan Fauzi, hafal. Bân yat-ayaddhâ. Sè mella'. Termasuk sè negghu' mik. Aduh, hafal è dimma. Lu jâ' Yasin alèng-lènglèng. Sala dâpa' ka soyhatan wahidatan wa ta'etamu apa ta'khudhuhum apa faidahum. Abâli ka adâ' polè. Walau nasya'u la taporop malolo. Bâjâna maca la tomasna, bah la masakhna. Bâdâ sè maca Yasin, bah saparo, bah marè. Jâ' rèng subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, ro bah kènèng baca subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai. Angonya. Yâ, bah sadaqallahul adzim jârèya. Marè. Alah, yâ la towa. Lagi ngapallaghi deh, malaran deh, embu. Sossa, kè. Penghafal nèko bâdâ empa'. Sèttong, cepat hafal, lama hilang. Sèra, na'-kana' ngènè'. Cepat hafal, lama hilang. Dua, cepat hafal, cepat hilang. Sèra, na'-kana' sè cerdas, kèng ta' toman ajhâr. Cepat hafal, cepat hilang. Tello', lama hafal, lama hilang. Sèra, bâdâ na'-kana' budhu kèng ajhâr malolo. Sè nomer empa' rè ta' lebur. Lama hafal, cepat hilang. Sapa? Yâ rèya. Sè hadir, yâ. Sè negghu' mik kènè, la dâ'. Jâ' rèng mon bâdâ katerrangan dâri kèyaè, abit sè apalla. Sala molè, apal mon ghellâ'. Padâ ta' ènga'aghi, jâ' mon ghellâ'. Sala tanya'aghi, "Dâ' remma, ceramah ghellâ'?" "Lebur, yâ." "Apa èssèna?" "Padâ ta' tao, iyâ, jâ'." Ko' ghun ngèdhing dârâ masih ghellâ'. Jâ' la seppo, nè. Mangkè mondhuk ka Darul Ulum, ta' kèra tarèma, jâ'. Sossa andi' morèd kadhâ' bâbâ. Èghi-ghira morèd, nokol kadhâ' morèd. Adhu. Ustad andi' roko' bâk mapan. Ta' èpamèlo, jâ'. Sanèka. Coma, empèyan mon terro andi' ana' molja, Ustad berdua, jhâ' kaloppaèn, ka'dinto sè kaduwâ, pacè' ngabdhina ka rèng seppona, karna mon cè' ngabdhina ka rèng seppona, potona sampèyan ta' osa soro pagghun ngabdhi ka sampèyan. Insyaallah, akhlakka bhâghus. Nèka sè kaduwâ, pèrengngaghin. Jhâ' mèlè rèng towa, jhâ' mèlè mattowa, sasowayaghi bân nyamana. Mattowa, pahormat, papadâ bân ka rèng towa. Manto manyaman na' poto. Mangkana sampèyan mah ngoca', "Ghulâ mon ka rèng towa sanggup, Kè, tapè mon ka mattowa, napa? Jhâ' ta' ro'-noro' malaèn, jhâ' ta' noro' makanèn, jhâ' ta' noro' ngèlaè." Bâ sè kapolong tèdung ro sapa sè ngèlaè? Bhender? Mangkana, adâ' rèng towa, adâ' mattowa, jân bhâghus ka rèng towa, jân bhâghus ka mattowa, sampèyan bhâkal èpajhâjâ bân Allah. Èpajhâjâ bân Allah, èpajhâjâ. Buktèyaghi, ta' kèra èotangaghi bân Allah. Bân ana'na, insyaallah bhâkal dhâddhi rèng jâ-moljâ. Amin, amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mènabi bânnya' lopot sala, saporana ghi. Abit ghâllu nahan sampèyan, saporana. Sampèyan bânnya' tugas, Pak Polisi, bâjâna maso' kantor, pas neng kantom ya. Saporana, Pak. Selamat menjalankan tugas. Mata aman aja bâdâ rèya. Sapa sè la nyala? Hebat Kè Omar. Apa rè? Korang dâ' remma Indonesia. Aman. Wah, mending lowar pidato. Pidato ra. Makè Malaysia, wah, bânnya' dâ' iyâ rè. Mending dinna' ada apa? Aghi' jâgâ bân polisi. Gâgâ. Mata nyambi tèngghâr. Iyâ, arapa jâ' dinna' la aman, wah, nyambi tèngghâr di mana kurang. Sapa sè tèngghâr? Yang sè penting tèngghâr è bâbâ. Padâ sehat, kan? On, sè ka'dinto mator, korang langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.